Bonjour à tous, un petit exercice de percu corporel sur la chanson Madame Nature de Aldebert. Ça va se diviser en deux parties. Une partie que tout le monde va faire, vous allez tous jouer, et une deuxième partie où on va faire deux parties, voire peut-être même trois parties différentes. La première partie, ça va être très simple, ça va être comme ça. On va faire droite, cuisse, gauche, main. Droite, cuisse, gauche, main. Droite, cuisse, gauche, main. Ce qui va nous faire... Voilà, donc ça ce sera un touti de percu. Ensuite, on va avoir deux parties qui vont être un petit peu différentes. Donc, la première, on va avoir une basse qu'on va faire ici, dans le creux entre l'épaule et la poitrine. Et une fois sur deux et sur quatre, on va faire un snap pour ceux qui savent le faire. Ou vous vous entraînez. Vous savez, ce petit truc-là. Donc ça va faire 1, 2, 3, 4, 2, 4, 2, 3. Donc ça, ce sera pour les refrains. Et on superposera à ça le même exercice, mais avec les pieds qui vont faire toutes les pulsations. Et une fois sur les cuisses, une fois sur les mains. Et pareil sur 2 et sur 4. Ce qui nous fera 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. Voire en démarrant avec l'autre pied. 1, 2, 3, 4. Après, une troisième partie, ça c'est un peu plus dur. S'il y en a qui arrivent à le faire, ce sera génial. C'est de frotter ses mains. Ou alors... Mais ça, faites ça en dernier. Voilà, amusez-vous bien avec ça. N'hésitez pas à vous filmer et à m'envoyer par WhatsApp ou par retour de mail à Marion, ou sinon vous m'envoyez par WhatsApp à ce numéro-là. Et comme ça, je peux vous dire si c'est bien, si vous êtes sur la bonne voie, ou s'il y a des petites choses à reprendre. Voilà, à très bientôt, salut!